lop diu ahin. Khosung veng sunga um phalou lai hi jeh hi thupi tah a kahin lop diu ahi e. Gari chakali ho ahin chohdoh in, Tuisang vang chu lhah tan a, maicham thum te a idum jal uvin, phat kasa pen in, phat phai te, Pathen thangvah in hen lang. Chule, amani chungin jong, kipa thu ja. Insung gari gal kana bolna, gal jona iti hi. Khosung mite bonchauva, inte hi jong ingailu jouse. Jong kikhop uva, lunggel ngaitona ho, lolhinna ichan chauva Pathen in, amasapen pen Pathen kathangvah in ahi. Khatvei a manchai kei ding kati hi, eima kamanchai jou lou jongle, kon jong in eihethem in tin phat kahin sun kha jongle, neokhat eidahpeh dingin kanom e. Ajeh chu seinom kahao mama jeng kasei ding hi atam e. Amasapen tah in kalung oi louna ga kisei le, kalung oi jou pon katina khat chu kadeidan hen lang le, first hen hiding. Katum le lhom vanga chu first hen alum hel hel ho la ding. Banner jong len thim tah a sem ding. Gari jong lim ga la ding, family photo ga tah tha ding, banner a chu. Thupi jong ga lhen ding. Khosung mite, tutobang a ni ga mai mai hilou ding. Nikho khat thupi doh ding. Ti chu kagel ahin. Ahivang a katum ni alhom. Ana lhom kha ahi chun. Igo kisei dam. Ana hahsa tin ken ni. Khat katum a tao lheh jeng in. Thil jong katup pa kaladoh jou tapon, aban in tun khan, kachate jong akim pon, aphat jong ijat a lum kha, aga kigong tan. Ahijongle ibailou diu ham, losap sanga, lolhinna hina lai u chun, ibol thei vang louva, ichan ding bol ding, iga neisah thei Pathen in eijing jong, adang na hoi pa igel banga ham, kei chu ho chun ham. Khangset nikho ahung lhun ngai nikho in, hinkho jeng jong hing nom ji lou khop in, ka ngaito in ka gel ji teng, ka lhagao a leng ngai ji, Christa na mel lou hileng, leiset na lam vai tange. Hallelujah. Hallelujah. Ka thangvah e, Pakai, vahchoi dia lou nang lou. Ka hinkho hi ka gel ji teng, kithei mihem ei lungset Pathen, ka vahchoi ji, ka choi ane, tunin ka hin thangvah e. Thanei tah a aman Pakai tah chun ahin manchah a, abana Pakai Pathen, atol ding, apupau ngeitah jeng jong nangman. Hitia chu khut le keng na manchah peh a, lamsuh lamto a, chanpal kisuhmo na imacha umlou a, hitia chu atol sung peh a, na lungset jal a genthei lengvai themthum a kabol doh hi. Tua hi changlhah ho cha ho kahin don pan diu tai. Choi na du tai. Molhoi company hi. Khut ta kisem hi. Tuni KCK hon kisem a nilhah hi. Gari lopna a kine hi. Koi tabang ati um nom na sip pi. Thip ma, thip ma sip. Sike a hi. Sa jong ga view te. Sin. Tui a, tui hi. Dang hi bazar a kicho lou ho hi cho. Asunga sa sa jat jat ni. Chicken singara. Chicken chow yo. Tua hi program jouse kichai a, neh bol pet ni. Neh ding ho. Khosunga pat kisem, Molhoi KCK hon kasem hi. Mi jong tam tho ve. Inneipa houlim hi tua.